Knal 22, 23 exhibition donga. Ratio. Ra·nagiparangde re·angbo, Resu playground-o knalo exhibition donga. Ia kechen. Ritchapraksan damrakja. Gimikkon ra·anggen ia table-rangkoba. Gimikkon ra·angaigen, ra·nagiparangde re·ange ra·bo Resuchi. Mikka waani a·selo chinga kamrang ta·rake ka·na gita man·jaha. Gamsera bed ong·engaha. Ong·a tarigiparangba kosto ong·engaha. Ia do·rengkoba ra·anggen, 10,000. Iara ja·gol. Rikman Marak. Kechen finishing ka·enga. Iara Rongjengni me·apa gital. Iarangkoba nikna gita man·gen knalo. Re·angtokbo. Apang. Varnish ka·enga. Knalo ra·angna gita. Sal rakjaenga. Mikka waani a·selo salo ramna gita man·jaha. De mitela nisoanina, sakantian like ka·bo aro subscribe ka·e dakchakatpabo. Ia ma·pangmangmangko niba.